거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야에 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야에 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. Muy buenas noches, hermanos. Dios nos permite una noche más para poder escuchar la palabra del Señor. Solamente es muy necesario, ¿no?, el poder abrir el corazón, el escuchar con el oído atento aquella palabra que Dios nos quiere dar mediante los siervos. Sí, vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 3. Himno número 3, Adoro al Rey. Adoro al Rey, quien dejó por mí trono celestial y murió en la cruz. Le alabo por su increíble amor, con su sangre limpió todos mis pecados. Adoro al Rey, Señor de poder, de cielo y tierra, siempre me dirige en todo caminar, en todo momento acudo al Señor. Adoro al Rey de infinito amor, toda la creación alaba al Señor. Brillan estrellas y cantan las aves para alabar el poder del Creador. cosas. Vivía perdido en condenación, pero la gracia infinita me cubrió. Adoro al Rey, Señor de poder, el gran creador del cielo y la tierra. Siempre me dirige en mi caminar, en todo momento acudo al Señor. Es la segunda estrofa del himno número 3, Adoro al Rey. Por eso solamente podemos acudir hacia Él en toda situación o dificultad que estemos pasando. Siempre recordemos, ¿no?, que Él pelea las batallas, Él lucha. Nosotros solamente podemos ir por detrás y avanzando, dando testimonio acerca de lo que Él hace. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 5. Himno número 5, es un gozo que no sé cómo expresar. Descubrí la gracia del Señor perfecta en mi corazón, y mi corazón descansa en Él, cubre mi vida de paz. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, la gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. El Señor me dio vida y paz, esperanza eterna, verdadera salvación me dio, la eterna salvación. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. Por misericordia me salvó Jesucristo mi Señor. Cada vez que pienso en su amor, la consolación me da. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, la gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. El Señor Jesús vendrá por mí en su gloria y poder. Ese día muy cerca está, seré cubierto de paz. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Alabemos por siempre al Señor. El Señor me dio vida y paz, esperanza eternal, verdadera salvación me dio con la eterna redención. Hemos sido comprados por la sangre de Jesucristo. Él nos ha dado la salvación solamente por su sangre preciosa, la cual pagó en el Calvario por nuestros pecados, dándonos así la salvación, la justicia. También nos dio su santidad, también nos ha dado la perfección. Por eso podemos declarar, ¿no?, que somos justos, santos y perfectos por la gracia la cual Dios permitió para con nosotros, con su Hijo Jesucristo. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 12. Himno número 12, Gracias al Santo Calvario. Yo sé bien que Jesús murió para darnos la redención. Sigo la guía del Señor, confiado en el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche. al santo Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche, un amigo sincero es, gracias al santo Calvario. Todo temor se ha ido ya, gozo la paz del Salvador, el reino de mi Padre Dios, puedo ir por el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche, un amigo sincero es, gracias al santo Calvario. Después de recibir perdón, me guía su espíritu. Un nuevo gozo me cubrió, gracias al santo Calvario. Por eso, ¿no? Él vino a este mundo a pagar por nuestros pecados, recibiendo el pecado de todos nosotros, con la imposición de manos, la cual hizo, después de hizo Juan el Bautista, ¿no? Y murió por nuestros pecados, dándonos así la salvación. También es muy bueno, ¿no?, el compartir el Evangelio con las personas que así lo requieren en su vida. Muchos no buscamos a Dios, pero solamente algunos en la situación más difíciles que le encontramos. Por eso, ¿no?, recordarnos en todo momento es muy importante. También así mandamos saludos a los que nos sintonizan mediante las redes sociales y también en Radio Jerusalén, que también nos van sintonizando día a día, porque es muy hermosa la palabra, ¿no?, la cual recibimos. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 14. Himno 14, vendrá por mí. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación, me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí, para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar, me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí, vendrá por mí, por mí, vendrá por mí, por mí. Buenas noches, hermanos, hermanas. Miércoles 2 de octubre, servicio de oración. Un gran honor para mí poder dirigir este servicio de oración. Vamos a saludar a todos los hermanos conectados en nuestras redes sociales, en Facebook, YouTube y también por Jerusalén Radio. Vamos a orar, hermanos. Dios Padre, te damos gracias, Señor, en esta noche, que solamente por su voluntad estamos aquí, Señor. Usted nos permite esta noche el servicio de oración para que nosotros podamos escuchar, abrir nuestro corazón y la palabra pueda trabajar en cada uno de sus hijos, Señor. Realmente, Padre, a través de escuchar la palabra nosotros recibimos esa ayuda que usted día a día coloca en nuestro corazón. Sabemos que este tiempo de mucha angustia, tiempo de pensamiento, nosotros solamente debemos creer en su palabra. Por eso estamos agradecidos, Señor, porque usted no nos abandona, Señor. Usted siempre está con nosotros. Usted siempre está guiando nuestro corazón. Usted siempre está trabajando en nuestra vida. Por eso día a día nosotros, a través de la hora piadosa y también conectados por la oración, nosotros dejamos en sus manos tantas cosas, Señor, pero usted conoce nuestro corazón. Esta noche también, Señor, usted permita que los hermanos vayan llegando y así todos juntos podamos abrir nuestro corazón. Usted estará utilizando al siervo Pastor Andrés para que nos pueda permitir la palabra, esa palabra, Señor, que va a trabajar durante todo este tiempo, Señor. También te pedimos por el campamento en Sucre, te pedimos también por todas esas necesidades, Señor, que usted va a ir concediéndonos, Señor. Te pedimos también por las actividades de las zonas. Seguimos con seminarios, preparando para el gran seminario, Señor. También te pedimos por todas las actividades de tu casa, Señor. Muchas gracias, Padre. Te pedimos también por aquellos que tienen un corazón angustiado, Señor, y aquellos que están en situación de enfermedad. Usted pueda dar paz y tranquilidad. Te damos gracias así, Señor, en esta noche. Oramos todo esto en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Tiempo de testimonios, hermanos. El testimonio es bien importante para la vida de creencia. A través del testimonio nosotros nos alimentamos. Por eso, hermanos, qué importante es que Dios, si ha estado trabajando este tiempo en sus corazones, salgan y nos den a conocer. Así el testimonio va a trabajar también en nuestras vidas. Invitamos a algún hermano o hermana que pueda subir a dar su testimonio. Buenas tardes, hermanos, hermanas. Ah, perdón, buenas noches, ¿no? Para mí todavía parece temprano, así. Quiero ver una palabra, el San Lucas capítulo 1, versículo San Lucas capítulo 1, versículo 6. Ambos eran justos delante de Dios y andaban irreprensibles en todos los mandamientos y ordenanzas del Señor. Solo ese versículo. Estuve pensando durante anterior semana y también en esta semana. Después de, antes de compartir la palabra con los, como fui expositor del seminario, entonces estuve pensando sobre Elías y Eliseo, dos personas, ¿no? Pero ellos deseaban obtener el corazón de Dios. Eliseo sobre todo quería recibir el corazón, ¿no? El corazón, todo deseo tenía, entonces eso quería ser. Podemos decir que era un hombre espiritual así. Entonces pensando en eso, este domingo también pasó algo, ¿no? Este domingo tenía que, justo me tocaba trabajar, pero también tenía que venir a la iglesia, ¿no? Pero también había visto esta palabra, Zacarías como Elizabeth, los dos eran hombres irreprensibles, o sea, eran justos ante Dios. Entonces no podían, no podía ellos, como eran hombres justos y para el Señor, todo hacían para el Señor, así vivían. Entonces vine el domingo, pero justo tenía que trabajar también, entonces yo dije, voy en la mañana un ratito, después me vengo nomás. Por eso parqueamos el auto y me vine, ¿no? Entonces rápido tenía que volver, pero no pasó eso, ¿no? Sino que tenía que escuchar la palabra hasta que terminó la palabra, pensé. Pero yo tenía que irme, pero no sé por qué razón Dios me hace quedar, ¿no? Entonces de repente escuchando la palabra, estaba escuchando sobre la vida de los magos y Herodes también, pero claro, no había pensado mucho, ¿no? También estaba pensando yo muchas veces, Dios me utiliza, pero muchas veces diablo también me utiliza. Dos personas como en mí, al mismo tiempo veía que en mí hay. Porque a veces vengo a la iglesia, entonces a veces también estoy en la calle, entonces también veo que Satanás se manifiesta en mí, como así pensaba. Por eso tenía que venir a la iglesia, ¿no? Escuchando la palabra y... Escuchando la palabra me sentía que Dios está mostrando mi corazón más claramente, porque, o sea, como el pastor decía que los magos solo, claro, no han fallado nada, solamente ellos pensaron lo que es correcto, han pensado de que el rey iba a nacer en un palacio, o sea, era correcto, ¿no? Pero así pensaron y de eso ya normalmente han ido. Tampoco han hecho algo, cosa grande, ¿no? Pero por causa de haber seguido ese pensamiento ya murieron un montón de niños, dicen, ¿no? Entonces ahí pensaba, claro, en mí también, como cuando llega el pastor de Corea esta vez, ¿no? Cuando ha llegado, ha predicado sobre dos, como el que quiere seguir, o sea, por la carne va a morir, dice. Entonces pensaba, claro, es que yo... Si sigo a mi pensamiento, sí o sí ya muere, sí o sí estoy muriendo ante Dios. También muero, todo pasa mal, ¿no? Entonces estaba pensando, ¿qué voy a hacer ahora? ¿Cómo voy a vivir? Domingo también tenía que trabajar, pero lunes ya fin de mes era. Entonces ya domingo trabaja ya normal, lunes ya con más flojito tenía que trabajar, pero de repente el señor, el jefe, dice que no, ustedes deben traer un presupuesto más alto, de repente ya nos ha subido, ¿no? Yo pensé, ¿por qué ayer por lo menos debería vender poquito? Como es domingo, poco, pero ayer todo lo que podía vender, vendí. Como si tienes que comer hoy día, tienes que comerlo. Como si tienes que hacer algo hoy día, hágalo con todo. Dice, mañana Dios sabe qué va a pasar, ¿no? Así lo he hecho, ¿no? Pero me he arrepentido, pues, el lunes. Yo dije, ¿para qué habrá ido tanto? Debería ser hoy día, pero ya, final ya se ha hecho, ¿no? Entonces finalmente pensé, Dios, si Dios no me ayuda, entonces nada puedo hacer. Entonces Dios sí o sí me tenía que ayudar, así yo pensé, ¿no? Tú me tienes que ayudar porque la verdad, en esta situación que ya no hay mucho, ha subido los precios, entonces no puedo vender mucho, pero si Dios me ayuda, entonces ya. De repente empecé a vender, ya me falta tanto, me falta tanto. Cada rato estaba mirando el celular, cuánto me falta para llegar al presupuesto, ¿no? Finalmente he llegado, y más temprano, más antes que todos he llegado, ¿no? Llegué temprano, entonces el camión que ha llegado a su puesto puede entrar, pero si no, no entra, dice. Entonces, solo los que estaban con sello podían entrar. Entonces, de repente yo dije, claro, yo he llegado, pues. Entonces, llegando, salió mi ficha, ¿no? Ya podía entrar tranquilamente, ¿no? Entonces, me doy cuenta de que si nosotros vivimos como pastor ha predicado el domingo, conforme a la palabra de Dios, entonces Dios va a trabajar. Eso me sentía, ¿no? Porque si no puedo vivir como si solo con mi pensamiento, ya no se puede. Entonces estoy agradecido con Dios, ¿no? Porque puedo decir que como, claro, tengo que obtenerlo, quiero obtener todo el corazón que Dios da por medio de la iglesia, aprender todo lo que se pueda, ¿no? Porque después de poco, yo pienso que un poco más voy a vivir, después ya tengo que morir nomás, no hay más esperanza, ¿no? Eso me sentía, ¿no? Por eso hoy también así estaba andando, ¿no? Entonces, más temprano también terminamos, ¿no? O sea, al mismo tiempo, yo creo que nadie me puede convocar. no pensaba, pero me han convocado de nuevo, ¿no? Para un campeonato, ¿no? Tienes que venir urgente, dicen. Yo dije, está bien, voy a ir. Aún soy joven todavía, dije, ¿no? Así he pensado, ¿no? Pero gracias a Dios estoy viviendo por medio de la gracia de Dios. Y pastor que nos comparte muy bien, no sé, mi corazón así está, ¿no? Agradecido con Dios. Y deseo, ¿no?, que Dios me dé mucha gracia continuamente. Nada más, hermano. Muchas gracias. Muchas gracias, hermano Alberto. Y un testimonio más. ¿Alguien quiere subir? El coro se va listando. 5 minutos, hermana. Buenas noches, pastor, hermanos. Yo quiero agradecer a Dios también porque una vez más puedo ver su obra, su misericordia en mi vida. No solamente en mí, ¿no?, sino a través de mí también mi familia recibe mucha gracia. En este tiempo había, ¿no?, el lanzamiento en Sucre. Entonces yo tenía en mi corazón quisiera ir, pero hasta ahí llegaba, ¿no? Según mi entender, según mi posibilidad, ay, quisiera ir, pero no creo que pueda porque ahorita no estoy para gastar, tampoco tengo que trabajar y no, estoy apoyando un poco a la iglesia y hasta ahí, ¿no? Pero todo Dios armaba, todo Dios hacía, porque de repente mi esposo me dice, no, ay, estamos cumpliendo ya 28 años de matrimonio, vamos, ¿no? Vamos a viajar, me dice. Y yo, ay, no sé, y yo me acordaba de que tengo que ir al colegio para dar la conferencia y era la primera clase, ¿no? Después a la cárcel, después tenía que ir a sacar credencial, tenía que hacer el voluntariado también acá, llamando a los jóvenes, ¿no? Entonces, no voy a poder, yo estaba, ¿qué hago? Pero por otro lado no podía, ¿no? ¿Cómo negarle? Porque mucho tiempo mi esposo así, ¿no? De mucho tiempo él se acordaba y tenía ese corazón tan animado, entonces, viéndole también a él así, yo decía, Dios mío, ¿qué voy a hacer? No puedo dejar esto y aquello. Pero consultando con la sierva, ella me decía, tranquila, ¿no? Que vaya, que deje algún reemplazo y que vaya. Entonces, wow, todo me descargó, ¿no? Todo ya Dios acomodó luego el tiempo y nos fuimos desde el jueves, ¿no? Nos fuimos a Potosí, luego justamente y mi esposo me dijo, no, vamos a quedar hasta el lunes. Y yo, ¡guau, qué lindo, qué gracia!, ¿no? Porque el lunes era el lanzamiento. Pero ya estábamos en Sucre, el día sábado nos fuimos ya a Sucre y estábamos ahí, ¿no? Y el domingo, no sé, él me dice, ¿y dónde es la iglesia? Vamos a ir al culto. Yo no sabía cómo decirle, no vayamos al culto, porque él estaba, vamos a ir aquí, allá, así. Todo su plan turístico estaba haciendo. Yo no sabía cómo decirle, no, mi corazón está en el culto, yo no quiero ir a ninguna parte, ¿no? Pero no sabía cómo hablarle, pero él se levantaba y me decía, ¿y dónde es el culto? ¿Dónde es aquí la iglesia? Me dice, ¿no vas a ir al culto? Vamos, ya, pues vamos, así me dijo, ¿no? Entonces nos fuimos al culto y qué maravilla, ¿no? Dios, cómo trabajaba ese día tan exactamente la palabra para nuestros corazones. También mi esposo testificaba, ¿no? De cuánto tiempo él aquí no testificó más, pero allá estaba testificando, también agradeciendo. Yo también estaba de verdad maravillada, ¿no? Cómo Dios trabaja, hace perfecto todo y nos podía permitir compartir con los hermanos. Estaban algunos hermanos de Cochabamba, de Santa Cruz también, ¿no? Jóvenes que habían llegado para apoyar. Había un evento antes, el Korean Camp, el sábado, dice, no, no pude estar ahí, pero el domingo ya participando, podíamos, ¿no?, escuchar la palabra y esta promesa Dios me daba en este tiempo, ¿no? A través de escuchar al siervo, está en Malaquías 1:5. Voy a compartir, ¿no? Y dice, y vuestros ojos lo verán y diréis, sea Jehová engrandecido más allá de los límites de Israel, dice, ¿no? Pero el siervo nos decía, ponga su nombre. Entonces acá decía, ¿no? Y vuestros ojos lo verán y diréis, sea Jehová engrandecido más allá de los límites de Lucía. Yo así decía, ¿no? ¿Cuál es mi límite? Dios sabe, ¿no? Yo de verdad, mi fuerza es bien poca, yo rápido me canso, rápido, o sea, así chiquitito puedo avanzar, ¿no? Pero si no fuera por la gracia, la iglesia, los siervos, yo nunca habría aprendido a avanzar más allá de mi límite, ¿no? Y ahora Dios me da esta promesa Para este tiempo tan, tan hermoso, tan precioso que Dios está preparando. Yo veía ya la iglesia de Sucre, cómo están. Cuando nosotros llegábamos al lugar, le decíamos al taxista, ¿no?, que nos lleve a esa calle que es Oruro y es el ex Egip. Entonces decía, ahí es mi ahí es una iglesia. ¿Ah, sí? No, no creo, imposible que ahí sea iglesia, dijo, ¿no?, el señor. No, pero ahí déjenos en la calle, sí, pero ahí no es. Ah, ya está bien, no es, le hemos dicho, ¿no? Y nos llevó a otra más abajo. Aquí sí es iglesia, y era una iglesia pentecostal, ¿no? Y ahí nos dejó. Pero era un poquito subiendo, porque nadie puede creer, ¿no?, que hay una iglesia que Dios nos ha permitido en un lugar del estado. Y el gobernador decía, ¿no?, como él había preparado y había dado para la fundación, pero Dios está trabajando a través de ahí, ¿no?, con sus hijos, ¿no? Entonces es grande el lugar. Dios va a llegar, seguramente va a permitir a muchas almas, ¿no? Y también los voluntarios se van a preparar allá muy bien, hay mucho espacio. De verdad, hermanos, yo veo cómo el siervo nada más, y con dos familias, ¿no?, prácticamente una hermana y su matrimonio y una hermana anciana que llega, ¿no?, se está moviendo allá, ¿no? Es increíble, ¿no? Los siervos también a través de estar ahí, bueno, todos estamos ahí con el corazón, pero se necesita mano, ¿no? Se necesita también nosotros ser utilizados como instrumento. Yo veía ahí, solamente podía orar y decir, Señor, tú sabes exactamente qué poner en cada corazón y en mi corazón también, ¿no? Cómo tú harás, cómo tú trabajarás, pero de aquí ya se está levantando, ¿no?, el gran evangelio para Bolivia. Hay mucha, mucha expectativa, hay muchas cosas, ¿no?, que Dios está preparando. Yo me maravillaba al escuchar también esta palabra, y el siervo nos decía, ¿no?, si nosotros ponemos en qué lugar está Dios en mi vida, en la vida de cada uno, si está en primero, segundo, tercero, ¿en qué lugar está, no? Y yo también me preguntaba, ¿en qué lugar está? Primero está mi familia, mis hijos, mi trabajo, ¿qué está? Después está Dios. Así queremos, ¿no? Así yo quiero vivir también, pero Dios este tiempo no me permite, ¿no? Y justamente ese tiempo, esas semanas, pues no me daba trabajo, nada, yo feliz, ¿no? Ya tengo que ser feliz, tengo que aceptar, eso es obra de Dios. Aún parece mal, o haya o no haya, yo no voy a vivir por la situación, ¿no? Así he decidido en mi corazón. Quiero ver la obra de Dios también, quiero cómo Dios se va a engrandecer en mi vida, también en mi matrimonio, ¿no? Porque Él quiere trabajar, no solamente va a trabajar en Bolivia en los jóvenes, sino principalmente en cada uno de nosotros, ¿no?, sus hijos. Eso quería testificar, hermanos. Muchas gracias. Agradecemos a Dios por los testimonios. El coro hoy nos va a interpretar dos alabanzas, la 114, No hay amigo como Cristo, y la 106, Mi Dios y yo. Recibimos al coro Nueva Alegría con un fuerte aplauso. Este tiempo estamos recibiendo mucha comunicación de parte de la oficina a través de la hermana Silvia. Necesita más hermanos que puedan alabar al Señor. Sería importante echar su corazón. Agradecemos al coro Nueva Alegría, hermanos. Esta noche también Dios ha abierto una puerta muy importante para los jóvenes, para nuestros hijos, para nuestros nietos. Vamos a ver un video de la compra de la universidad en Corea del Sur. Adelante con el video. Corazón, la palabra de Dios, a través del siervo. Vamos a invitar al pastor Andrés Lim, el siervo de la misión. Clima mejoran, mana ñancha chirisanchu. Wawqimasis astawan sino hamunqanku kunan cultomanqa. Ñawpaqta chirisarqa chayrayku paykuna machayamunkuchu charay wasillapi uyarimunanku. Kunanqa manaña imata niyatinkuchu. Chaypi qhawasun creencia kawsayninkuta. Kunan ch'isi ñawirisunchis Hechos libruta 12 t'aqapi. Uj chisllaynimanta pacha ñawirisaq wawqimasis. Tukuyutarinkichis Hechos libruta 12 uj chisllaynimanta pacha ñawirisaq. Wakinkuna chayamushanku llank'anankumanta usqhayta hamuychis wawqi masis ñanpisina uyarisanku. Wakinkuna wasinkupi Facebook neta uyarisanku. Paykuna pesachikunanku tiyan chay sunqumanta chiqapunchari. Paykunaqa atinku uyariyta allinmanta. Hechos librota 12 t'aqamanta uchillanimanta pacha ñawirisun. Chay pacha rey Herodesqa ñak'arichiyta qallarirqa iglesiamanta wakinkunata. Ajinamata Juanpaq wawqin Santiago wañucherqa espadawan. Chay ruwasqa judiospaq sumaq kasqanta rikuspa Pedrotañataq hap'icherqa. Chay pachataq karqa mana levadurayuq t'anta mikhuna p'unchaykuna. Herodesta Pedrota hap'ichispa carcelman wisq'acherqa. Chaypitaq tawa t'aqa soldados Pedrota qhawasharqanku. Sapa t'aqapitaq tawa soldados karqanku. Herodesqa munarqa Pedrota urqhumuyta runaspaq ñawpaqinman juzgananpaq Pascua fiesta pasayta. Ajinamanta Pedroqa carcelpi wisq'asqa kasaqtin iglesiamanta kaqkuna mana sayk'uspa paypaq Diosmanta mañapusarqanku. Herodes urquchimunan kasaqtin chay tuta Pedro iskay soldados chawpipi puñusarqa iskay cadenaswan watasqa waj soldadostaq cárcel punkuta qhawasharqanku. Chayllaman Señorpaq angelnin rikurimurqa chay ukhumantaq k'anchay junt'aykurqa. Angeltaq Pedrota waqtanpi teqespa rikch'aricherqa nerqataq usqhayta hatariy nispa. Makisninpi watasqa cadenas payllamanta urmararqanku. Chanta chay ángel nillarqataq chumpiykita mat'iykukuy huk'utasniykitapis churakuy nispa. Pedrotaq ajinata ruwaqtin angelqa payta nirqa kunanqa mantoykiwan qhataykukuspa qhatiway nispa. Pedroqa angelpaq qhipanta carcelmanta lluqsispa mana yacharqachu angelpaq ruwasqan musqhuypichus sut'ipichus kasqanta. Payqa yuyasharqa musqhuypi hinalla rikusqanta. Ajinamanta pasarqanku ñawpaq t'aqa soldadosta hinallataq iskay kaq t'aqapis fierro punkuman chayanankukama. Calleman lluqsiq punkutaq payllamanta kicharikurqa. Lluqsispataq huk calleta risaqtinku angelqa Pedromanta t'aqa porqa. Hinapi Pedroqa yuyayninman kutirispa nirqa kunanqa yachani chiqatapuni Señor angelninta kachamusqanta Herodespaq makinmanta qhichunawanpaq judíos saqra imasta ruwaqta munasqankumantawan nispa. Kay 11 chillaninkama ñawirisun. Niraq kay 12 t'aqaman chayaspa 11pi 19pi niwanchis. Runasqa Estebanta wañuchiytawan chay waj creqkunatañataq ñak'arichiyta qallarirqanku. Chayrayku creqkunaqa ch'iqirakuspa chayasqanku Feniciakama, Ciprekama chanta Antioquiakama. Evangeliomantataq willarqanku judíos llaman manataq wajkunamanqa. Kaypi kay Antioquia iglesiamanta parlasawanchis 19pi. Runasqa Estebanta wañuchiytawan chay waj creqkunatañataq ñak'arichiyta qallarirqanku. Chayrayku creqkunaqa ch'iqirakuspa chayasqanku Feniciakama, Ciprekama chanta Antioquiakama. Evangeliomanta willarqanku judiosllaman manataq wajkunamanqa. Paykuna ukhupi karqa qharis kaypi nillawanchikqa 20 t'aqa chijlayninpi wakin creqkunaqtari Cipremanta Cirenemantawan Antioquiaman chayaspa mana judío kaqkunamanpis Señor Jesucristomanta willarqanku. Tukuy llaqtasman tukuy suyusman chayarqanku ñawpaqta judíos predicarqanku, paykuna t'ukurirqanku gentiles saqra huchasapa kasqankuta. Chaypiri Señor Jesucristo munaynin kay evangelio chayanan tukuy k'uchuman, tukuy runasman chay munaynin karqa. Chay munaywan chay Señor ninchis munayninwan kay evangeliota paykuna predicarqanku. Kay evangeliota willarispa Diospis llank'arqa chay predicadores neqta. Kunan ch'isi uktawan 12 t'aqapi imatataq niwanchis chayman yaykuspa. Chay pacha rey Herodesqa ñak'arichiyta qallarerqa iglesiamanta wakinkunata. Iskay chijllayninpi nin, ajinamanta Juanpaq wawqin Santiagota wañucherqa espadawan. Chaypi evangeliota predicasarqanku kanpis paykuna Diospaq obranta qhawayaterqanku. Dios yanapaway nispa paykuna mañakuq kanku. Pero paykunataqa chay rey Herodes qhataykachachisarqa paykunata wañuchispa predicadoresta kay evangelio willaqkunata. Chay persecución neqta kaykuna neqta chay predicadoresqa qhawaspa chay ñak'ariyta ñuqa evangeliopaq kawsani, ñuqa kay evangeliota predicani. Hinapis ch'ampas llakiykunas paykunaman chayan, manaña ñuqa uktawan predicasaqchu nispa paykuninku. Kunamanta pacha ñuqaqa ñuqa cuidakusaq qhawakusaq hina kawsasaq nispa ninku. Hinatachus ninkuman karqa chay ima kanman karqa wawqi masis? Qankunaqa maypitaq kasawaqchis karqa kunan? Mana kaypichu kasawaqchis karqa. Persecución chayamurqa kanpis llakiykunas imaynatataq kay Diospa sunqunta hap'ispa manchayta paykuna predicarqanku kay evangeliota. Kay evangeliota ñuqanchis kama chayamun, chanta ñuqanchis salvacionta hap'inchis. Ñuqanchispis kikillantataq salvación hap'iytawan kanqa. Qankuna nirqankichis ñuqapis evangeliopaq kawsakuy munani, Dios mapachiquni salvacionta ñuqa hap'ini nispa. Ñuqa mana dignochu kani kay graciata hap'inaypaq nispa. Imaynataq qan huchayrayku wañunkiri nispa graciasta quspa kawsasaq kunamanta pacha kawsaqa. Imaynata tiyanqa? Evangelio neqta, evangeliopaq kawsanqa. Chanta iglesiawan khuska rispa, kawsaspa, ofrendaspa, sirvispa, chantapis qhawanqa. Ima qhawanqa? Chay persecucionta. Chayta qhawaspa, llakiykunasta qhawaspa, qhatikachasqa kaspa. Qankuna imata ruwawaqchis hina kaspa, chaypi qankuna tarikuspa imata ruwawaqchis. Ñuqa kay evangeliota predicaspa, evangeliota sirvispa, iglesiapi kaspa, llakiykunas chamun. Imata qankuna ruwawaqchis hina kaqtin? Qankuna t'ukuriyatinkichik, pero Bibliapi niwanchis kay Hechos 12 kaypi pita rey Herodes wañucherqa Jacobota, Juanpaq wawqinta. Judíoskunaqa manchay kusisqa kasarqanku rey Herodesta t'aqllarispa. Paykunaqa mana huchayuq kasqankuta neq, paykunaqa mana huchayuq kanku nin nispa, paykuna bacterias saqra virus kanku, imaynaqa paykuna mana huchayuq kankumanchu nispa judíosqa t'aqllariq kanku hinata rey Herodes nisqanta. Chanta chay judíos qhawarispa rey Herodesqa astawan kallpachakurqa. Pedrota ima wañuchimunarqanku, Pedrota hina hap'ichirqanku, Pedrota mask'aspa pay Pedroqa predicador karqa sumaq kaq. Kunan qhawarisun tawa chijllaypi. Herodesqa Pedrota hap'ichispa carcelman wisq'acherqa. Kaypi Pedrota hap'ichiytawan mayman wisq'arqa? Carcelman churaykucherqa. Imaraykutaq mana wañucherqachu Jacobota hina? Kaypi qhawariychis, rey Herodes wañucherqachu manachu Jacobota? Wañuchin chaqapunichari? Charaku Pedrota hap'ispa imaraykutaq mana wañuchinchu? Pedrota hap'ispa wañuchiyatin, pero Bibliata ñawirispa kay tawa chijllayninpi niwanchis. Herodesqa Pedrota hap'ichispa carcelman wisq'acherqa. Pedro wañunqan Jacobo hina. Pero uchikantawa ñawirispa Kaypi carcelman wisq'acherqa nispa nin, mana wañucherqachu. Mana chayqa carcelman churacherqa. Hina qillqasqa kasan Bibliapi. Chari wawqi masis. Qhawasharqanku sapa t'aqapi tawa soldados karqanku. Herodesqa munarqa Pedrota urqhumuyta runaspaq ñawpaqinman juzgananpaq Pascua fiesta pasayta. Chaypi Pascua fiesta karqa Israel llaqtapi. Mana wañuchiy atinchu chay p'unchay Pascua karqa. Pascua pasayta carcelman urqhuyta imata ruway munarqa wañuchiy munarqa. Chayrayku carcelman churaykucherqa. Imayna waqaychasqa carcelpi kasarqa tawa tantay soldadosmanta sapa tantaypi tawa soldados. Imapaq hina paykuna ruwarqanku mana ayqey atinanpaq hinata paykuna chaypi kasarqanku. Chayta qhawarispa Pedroqa wañunqa. Mana atikunchu chaymanta lluqsiy. Phisqa chisllaninpi nillantaq. Kaypi sumaqmantapuni lluqsisan hermanos. Tarinkichischu? Khuska tukuy ñawirisun. Pi hermanos salonpi kasanku, wasinkupi Facebook neta qhawasanku, tukuy qhawaychis ñawirisun khuska. Tarinkichischu phisqa chisllaninta? Kay sumaqmantapuni kasan. Khuska ñawirisun uj, iskay, kinsa. Ajinamanta Pedroqa carcelpi wisq'asqa kasaqtin, iglesiamanta kaqkuna mana sayk'uspa paypaq Diosmanta mañapusarqanku. Kaypi tukuy t'ukurisanku. Pedro q'aya ima kanqa? Wañunan karqa Jacobo hina. Pero wawqi masis chayta qhawaspa paykunaqa waqanankutaqa astawanpis paykunaqa imata ruwarqanku paykuna? Kay phisqa chisllaynimpi nunsi. Ajinamanta Pedroqa carcelpi wisq'asqa kasaqtin iglesiamanta kaqkuna mana sayk'uspa paypaq Diosmanta mañapusarqanku niwanchis. Chay hermanosqa iglesiapi tantakuspa imata paykuna ruwanku? Orasarqanku, Diosmanta mañapusarqanku. Mana ñuqayku ima ruway atiykichu, pero yachayku Dios atin ruwayta, chaypi confiaspa paykuna orarqanku. Suqta chisllaynimpi nillantaq. Herodes urquchimunan kasaqtin, chay tuta Pedro iskay soldados chawpipi puñusarqa, chay ch'isi iskay soldadospaq chawpisninpi puñusarqa cadenaswan watasqa. Waq soldadostaq cárcel punkuta qhawasarqanku. Suqta chisllaynimpi ñawirispa mana ñuqa entienday atinichu. Qankuna qhawariychis kayta. Kunan ch'isi pasarpayanqa q'aya ima kanqa carcelmanta Pedrota urqhuytawan umanta qhulurparqanku wañuchinqanku. Pero Pedro imata ruwasan? Wawqi masis payqa puñusarqa. Imarayku puñusanri? Sayk'usqachu kasarqa, estresasqachu kasarqa, desmayarqachu? Kaypi ñawirispa iskay lluqsin. Ñawpaqtaqa payqa q'aya wañusaq nispa, q'aya wañunqa chaypi t'ukurispa payqa mana allinchu kasarqa. Hinallamantachá payqa puñut'arparqa. Ujnin kaqma imataq kanman karqa? Mana ñuqa allin kayta yachanichu, pero kawsayniyqa mana ñuqamantachu kasan, mas soldadosmantachu kasan, rey Herodesmantachu. Diosmanta kasan. Dios carcelman apamuwan, Diosmanta kasan. Chaypi confiaspa, Diospi confiaspa, iskaymanta imaynata qankuna chayta qhawarinkichis? Pedro imaraykutaq puñurqa? Qankuna hinatachu creenkichis? O mana allin kasqanraykuchu? Imaynata qankuna chayta qhawarinkichis? Kaypi Imaynatataq puñuyta atinkumari q'aya wañunan kasaqtin? Qankunaqta askha manuykichis kaman, mana pagawaqchischu, banco waqyamusunkichis, chantataq banco nisunkichis, mana pagankichaq imata ruwanqanku paykuna? Qhichusunqachis tukuy imaykichista. Qankuna chay tuta chay ch'isi puñuy atinkichischu? Puñunkichischu manachu? Nisinu puñuyta atinkichischu. Pero Pedro ima q'ayantin ima kanan karqa Pedropaq? Wañunan karqa, mana payqa wasinta autuntachu chinkachinqa, mana chayqa wañunan karqa. Imaynata pay puñuyatinmari? Kaypi uyarispa payqa Diospaq makisninpi saqerqa, Diosmanta karqa imapis kanan. Tata Dios apamurqa kayman. Dios ñuqawan kaspa Diosqa ruwanqa. Chaymanta payqa puñuyatirqa. Imaynataq kayta qhawarinkichis qankuna? Imaynataq qhawarinkichis? Ñawpaq kaqtachu iskay kaqtachu? A ver, ñawpaq kaqta uyariqkuna makiykichis uqharichis. Pedro estreswan kasqa. Pedro nervioso kasqanta chaypi desmayarparqa. A ver, uj kaq t'ukurispa allinta makiykichis uqharichis. Kay qhipapi kan iskay wawqi masis. Iskay kaqtaqri makiykichista uqharichis. Diospi confiakuspa saqispa Diospaq makisnipi. Chaypi payqa samayatirqa, chaypi payqa puñuyatirqa. Kuraqmanta makisninkuta uqharinku iskay kaqta. Ñuqapis allin kaspina ñuqapis makiyta uqharisaq. Kaypi ñawirispa lluqsin puñuna. Ukuti uyarispa pastor parlarqa uj ch'uspimanta. Qankuna yuyarikunkichikchu chay ch'uspimanta? Imayna sutikun? Chechen sutikun. Chaypis chiqapuni. Ñuqa chaymanta curiosidad warqa internetpi mask'arqani. Chay internetpi lluqsin chay ch'uspi cheche sutiyuq. Chaypata pikunpi tiyan virus. Chay khanikun chayqa qharista khaninku chayqa chay qharisqa puñunku. Imaynata puñunku? Uj phanita puñunku, phisqa phanita puñunku, uj p'unchay hunt'ata puñunku, iskay p'unchayta puñunku. Puñullanku mana mikhuspa paykuna puñunku, chantaqa wañunku. Kunan ch'isipis chay cheche ch'uspi hina wakin wawqi masis. Chay ch'uspiqa Africapi tiyan. Kaypi mana kanchu, kaypi manchay chiri. Imaynamanta kaykama chay ch'uspi chayamuri? Wakin wawqi masis puñut'asanku, sayk'usqacha kasanku. Kaypi puñun. Chantapis Davidpaq kawsayninta ñawirispa, Saulpaq kawsayninta ñawirispa, askha kutita uyarinchis kaytaqa. David llaqtaman Siclag llaqtaman chayasaspa, Siclag imayna qhipakurqa? Familiasnin, warmisnin, wawasnin, usususnin q'ala apasqa karqanku, chantapis ruphaykuchirqanku llaqtanta, Siclag llaqtataqa. Chantapis runa masisnin, soldadosninpata, soldadosnin manchayta phiñarikurqanku Davidpaq. Uyarichis, uyariy, reyta uyarispa, rey Davidta uyarispa payqa rey Israelmanta kanqa nispa. Dios chay niyta qun payman. Chayrayku paykuna muchuriq kanku Davidpaq, Davidwan khuska rispa. Pero Siclagman chayaspa ima karqa? Warmisnin, wawasnin tukuyninku apasqa karqanku, chantapis tukuymata rupharpachirqanku. Chayrayku paykuna manchay phiñarikurqanku. Davidta qhatisun chayqa ñuqanchikpata ima kapuwanchis kunan ima tiyan tukuy imataña chinkarichinchis. Chayrayku paykuna wañuchiy munarqanku. David chayta qhawaspa, ajinamanta qhawaspa payqa imayna kasarqa? Mask'arisun chayta, imaynachu David kashan chayta. Kayta markaykuspa waqi sumaqta. Hechos ta uj kaq Samuel librota mask'arisun 30 chijlaynin, 30 t'aqapi lluqsisan. Uj kaq Samuel librota 30 t'aqapi lluqsin kayqa, chayta qhawarisun. Suqta chijlayninpi lluqsisan. Davidqa sinch'i llakisqa kasarqa. Tarinkichischu? Chay soldadosnin payta wañuchiy munarqanku, Davidta wañuchiyta rumiwan ch'anqaspa munarqanku. Chaypi kay suqta chijllayninpi lluqsisan Davidpaq sunqun imaynachus kasun chay. Khuska ñawirisun kayta, tarinkichischu? 1, 2, 3. Davidqa sinch'i llakisqa kasharqa, imaraykuchus soldadosnin payta rumiswan ch'anqaykuyta munarqanku. Tukuyninku wawasninkumanta sunqu p'akisqa kasharqanku. Chaywanpis Davidqa Señornin Tata Diospi atienekuspa kallpachakurqa. Qankuna chayta t'ukuriy atinkichischu imaynachus David kashan chaypi? Tukuy imata payqa chinkachirqa, tukuy imata chinkarqa, tukuy ima ruphaykurqa, llaqtakunan warmin wawasnin ima apasqa karqanku. Chantapis runa masninpata, runa masninpis manchay phiñasqa Davidpa kasarqanku. Chantapis rumiwan ch'anqaspa wañuchimunarqanku. Chaypi imata David ruway atinmari wawqi masis? Chayrayku Bibliapi niwanchis suqta t'aqapi. Chanta Aquista Davidqa sinch'i llakisqa kasharqa, imaraykuchus soldadosnin payta rumiswan ch'anqaykuyta munarqanku, tukuyninku wawasninkumanta sunqu p'akisqa kasharqanku. Chaywanpis Davidqa Señornin Tata Diospi atienekuspa kallpachakurqa. Kaypi qhawarisun. David sinch'i llakisqa kasharqa, nin mana imapis paypaq karqañachu. Pero tukukuyninpi imatataq nin? Chaywanpis Davidqa Señornin Tata Diospi atienekuspa kallpachakurqa. Kaypi niwanchis kallpachakusqanta, payqa Tata Diospi suyasharqa. Hinapis payqa qayllaykurqa. Piman qayllaykurqari? Tata Diosman. Payqa Tata Diosman qayllaykurqa. Wawqi masis qankunapis hinata comparanchis. Ñuqanchis kay evangeliota qhatispa, salvacionta arinispa, iglesiawan khuska kasaspa, evangeliowan khuska kaspa, chaypi hinapis chayamullantaq Davidman hina llakiykunas. Mana prosperay atinchu, fracasan tukimapi, chantapis tukimata pierden, nima kanchu, chantapis pi runa masisnin imata ninku, rumiwan ch'anqay munanku. Imata ruwanmari? Imata ruwanmari? Ñuqapis askha kutita kayta t'ukurini saqirpayman. Imaynamanta iglesiata qhatispa evangeliowan kasaspa imaraykuta kay hinari? Kayqa qhasipaq nispa. Tukuy kawsayni evangeliowan khuska rispa chanta ripun. Kay pachaman suyu. Kaypi Davidqa ujinataq karqa, chiqapunichari? Payqa kallpachakurqa Tata Diospi, chantapis Tata Diosman qayllaykurqa. Astawan k'askaykurqa Tata Diosman. Qankunapis ima llaki chayamun, ima phutichamun, astawan qayllaykamuychis iglesiaman. O karunchakunkichischu? Quejakuspa iglesiamanta Tata Diosman, astawanchu karunchakunkichis, astawanchu qayllaykunkichis Tata Diosman. Astawanchu karunchakunkichis, astawan qayllapichu kankichis. Davidqa astawan qayllaykurqa. Tata Dioswan khuska imatapis ruwarqa. Saulri ujinataq karqa. Saulpaq kawsayninta qhawarillasuntaq. 18 t'aqapi lluqsisan. Uj chijllayninta ñawirisaq. Chay p'unchaykunapi filisteosqa soldadosninkuta tantaykurqanku israelitaswan maqanakunankupaq. Aquistaq Davidta nerqa: Qan yachanki hina qanwan runasniykiwan ñuqawan khuska wañuchinaku maqanakuman lluqsinaykichej tiyan nispa. Israelwan maqanakunanku askha enemigos chayamurqanku. Chay tiempopi rey Saulqa kasarqa, rey Saúl reinasarqa Israelpi. Payqa maqanakunan karqa filisteoswan. Hinapis Saulqa chayta qhawaspa kaypi mask'arillasuntaq. 7 chijllayninpi nin. Chayrayku Saulqa chay yanapaqkunata nerqa: Mask'aychis ari uj aysari warmita payman rispa tapurikamunaypaq nispa. Yanapaqkunataq nerqanku: Endorpi uj aysiri warmi tiyan nispa. Askha enemigos chayarqanku Israelta T'unanankupaj chaypi chayta qhawarispa David mana allinchu kasarqa. Saúl chayta qhawarispa pitataq Saúl mask'arqari? Uj aysiri warmita nin. Payqa espíritu adivinacionniyuqta. Saulta huk hina karqa. Davidpis paypatapis karqa llakikunasnin, llakikuq, phutikuq, mana atikuq kaspa hinarqa. Pero Davidpaq lugarninpiri payqa qayllaykurqa astawan Tata Diosman. Saúl kayta qhawaspa, mask'aspa, pita mask'anri? Uj aysiri warmita payqa mask'an. Chay espíritu adivinacionniyuqta payqa mask'arqa. 15 chillanita qhawarisun. Chanta Samuelqa nirqa allinpi kakusaqtin imapaqtaq hamuchiwankiri nispa Saulta kutichirqa sinch'i llakisqa kasani imaraykuchus filisteos junt'aykamusawanku Diosri ñuqata qunqaripawan manaña parlawanchu ni profetas ni mosqhuyninpaqpis nispa. Watiqman ñawirisun 15 chillanita. Chanta Samuelqa nerqa allinpi kakusaqtiy imapaqtaq hamuchiwankiri nispa Saulta kutichirqa sinchi llakisqa kasani imaraykuchus filisteos junt'aykukusanku Diosri ñuqata qunqariwan manaña parlawanchu ni profetaniqta nitaq mosqhuyniqtapis chayrayku waqyachirqayki imatachus ruwanayta ninawaykipaq nispa. Chayniqta payqa explicasan chayrayku payqa nin ñuqa mask'ani uj warmita adivinación espirituyuqta nispa. Saulpis kikillan David kikillantaq. Saulri mask'an. Pero Davidpaq nanpiri payqa manchayta llakikusqa Davidpis mask'asqa uj warmita. Davidqa astawan Diosman qayllaykurqa. Ari kikillantataq wawqimasis ñuqanchikpis kunan ch'isi Hechos librota ñawirinchis 12 t'aqapi Evangeliota predicaspa wañun ari persecución chayamun fracasado kanman hinapis kay Evangeliota predicashallanpuni paywan khuska Dios kasarqa. Watiqmanta persecución chayamullantaq kay Evangeliota qhatispa chiqapunchay wawqimasis qhawaspa situacionesta chaypi hermanos iglesiamanta tantaykukusqanku chanta Diosmanta mañakuspa Diosqa uyarin. Chayta uyarispa mensajenta apachirqa. Maypichus kashan Pedro nispa. Pedro imayna kasarqa? Pedroqa puñusar. Jesucristoqa puñusarqa. Pedro qhawarqa qhaway a ver payqa ma imama llakikunchu uvan qhurparisqa kanqa nispa. Imarayku hina puñunmari nispa. Chay ángel Diospaq niyninta chayta llanqharispa Pedro llikch'ari nispa. Imata ruwasanri? Imata ruwan chay cadenasta p'ititawan chay Hechos libropi lluqsisan kayqa 12 chaypi nisan. Kaypi Pedroman parlarinchis imaraykutaq Pedro puñusanri? Imarayku mancha llakisqa pay puñusan? Nisinu payqa atinchu. David hina ñañuyaykuri Saúl hina. Pero kaypi uyarispa, kaypi ñawirispa Pedroqa uj hinataq kasan. Evangeliota predicaspa ima llakikunapis lluqsinqa. Pero Dios qhawariwasunchu manachu, cuidawasunchu manachu wawqimasis. Chaypi suyaspa samayatirqanchis. Chay sunqu allinyan kananpaq imata apamurqari? Puñuyta apamun. Chayrayku ángel llikch'achirqa payta. Pedrota llikch'achispa payqa hinata urqhuspa. Kay librollapitaq qhipapi Hechos librota mask'arisun. 20 t'aqapi. Kaypi lluqsin uj maqt'a Eutico, kaypi kay wawqi masipis puñun, puñuspa payqa urmat'arqa, chanta payqa urmaspa wañurqa. Pablonejta payqa kawsarimurqa, kaypi qhawarisun. Hechos libruta 20 t'aqapi 7 ch'islayninmantapacha qhawarisun. Semana qallariynin p'unchaypi tantakurqanku t'antata partinankupaq. Pablotaq yachachisharqa q'ayantin puririnan kasqanrayku paykunaman chawpi tutakama parlarqa. Tantasqa kasarqanku chay alto pata wasipi ashkha k'anchanas ruwasarqanku. Uj wayna Eutico sutiyuq Betaniapi tiyasarqa. Pablotaq unaytapuni parlaqtintaq Euticoqa puñuywan atipachikuspa sinch'ita puñurparirqa, chanta chay 3 kaq pisomanta urmaykamurqa, wañusqatataq uqharirqanku. Kay Eutico imata ruwasan? Kaypi puñusan nin. Pedropis imata ruwasan carcelpi? Puñushallantaq. Kuna ch'isi imaraykuta pastor parlan puñunamantari nispacha nisankichis chaqapunchari. Wakin wawqi masi ñuqapis puñusani chayrayku parlasan hinata nispa. Pedropis puñusarqa carcelpi, imaynatachus parlanchis ujinataq. Diospaq makinpi saqispa q'aya rey Herodes wañuchiwanqa. Chayrayku wakin runas kayta qhawaspa manchayta estresakusarqanku, chantapis llakisqa kasarqanku. Chantapis nichus atin kanpis Pedro hina ruwayta, sut'iyaymanpacha ñawin kichasqa kaspa puñuyta munan kanpis, manaña atikunchu puñuyta. Chayrayku Pedroqa Diospi confiakuspa Dios quwanqa, chantapis Dios qhawawanqa. Chayrayku Dios hark'akunqa. Kay Eutico ujinataq karqa. Kay payqa cultupi kunan hina kasarqa wawqi masis. Jisq'un tutayayta tukukunqa chay allin kasan nispa, pero hinapis astawan yaparqanku. Jisq'un chay Eutico hina ima karqa? Qankuna peligroso kasankichis, wakinkuna puñut'asanku urmankichis chari. Qhawarikuysi wawqi maskunan ch'isipis pichus allin samarisan. Mayman urmanqari? Sillamanta urmanqa. Kay ventanamantataqri? Kaypi Eutico imaraykutaq puñusanri? Ujinataq Pedromantaqa kasan. Tal vez sayk'usqachus kasan. Chiqatapuni wawqi masis. Mana atipayatirqachu puñuyta. Chayrayku puñuy atiparqa payta nin. Ventanamanta urmamuspa chantaqa watiqmanta urmamurqa. 15 pisomanta chay alturaqa. Imaynata qankuna wawqi masi puñunkichis? Puñuyatsunkichis chay imaynata puñunkichis? Kaypi Eutico nisqa maypitaq kasarqa? Maypi ventanapi kasarqa, chayqa peligroso. 15 kaq pisopi kasarqa. Mana puñunata atipayatirqachu. Chayrayku iskay runas wakinkuna hina puñunku kanpis ñawpaqpi, wakinllankutaq qhipapi nispa. Imata ninku qhipaman churaychis nispa, chayrayku ventanaqa urmaykamurqa. Iglesia ukhupi chay Eutico mayman rirqa? Puñusarqa. Hinata hinata puñusarqa. Manchay sayk'usqa kasarqa. Kay musqhuyqa ujinataq sayk'usqa hina. Chay cheche sutiyuq ch'uspiqa Chayrayku wawqi masis ñuqanchik salvación hap'isqanchikmanta pacha uj runa kay evangeliota uyarispa chay Diospaq Espiritunqa imataq qowanchis esperanzata kallpachawanchis chay sunquta Señormanta haywaspa payqa kuyurichin payqa autoq motorninpis kanman hina kay autoqa kay qankuna experimentankichis sino salvación hap'isqanchikmantapacha ñuqa salvacionta hap'ini y tukuy kawsayninpi ñuqa tiyasaq pipaq tiyanqa Señorpaq nin chaqapunichari payqa wañun ñuqaniqta ñuqapis payniqta kawsani kanchu esperanza manachu tiyan esperanza ninpichus karqachu manachu wawqi masis ari karqa payqa manchay kallpayuq karqa pero may importanchu nin ñuqa kay kawsaynita kawsasaq kay evangeliota predicaspa imanataq runas qhawawankuri nispa ñuqaqa Señorpaq kawsani nispa uj tiempo pasaytawan ima hamuri uj tiempo pasaytawan imata hamun supay hamun basta nispa nin qan salvación hap'isqaykimanta kunankama sirvispa kay evangeliota basta nispa nin imataq kashan chay basta chay chhika wasi iglesia ukhupi kasanki hinata sirvispa predicaspa mana kay suyumanta disfrutaspachu imataq basta kashan kaypi saqey sirviyta nispa sayk'usqas chay autikupis kaypi ñawirispa hisq'on chiqllayninta uj wayna Eutico sutiyuq ventanapi tiyasarqa Pablo unaytapuni parlaqtintaq Eutico puñuywan atipachikuspa sinch'ita puñurparirqa chanta chay kinsa kaq pisomanta urmaykamurqa pampaman wañusqatataq uqharirqanku puñuy atiparqa chay Euticuta kawsayninchispipis wawqi masis ima atipawanchis ñuqanchista puñuy atipawanchis chay puñuy atipawanchayqa chay puñuy t'anchis kawsayninchis imayna kasan ma llank'ay atinchischu puñuylla munanchis salvacionta taripanchisña kanpis sunqunchispi pitaq kasan Señor kasan Señor munan kanpis llank'ayta pero ñuqanchisri puñuy atipawanchis chayqa Euticuta hina kikinta ñuqanchispis puñunchis chay Eutico hina ari wawqi masis supaypis kikillantataq salvación hap'isqaykismantapacha ñuqanchis confianchis Señorpi Diosqa Señorninchis qhawarichikunqa hatunmanta qankuna niqta ñuqanchis niqta supaypis imata ruwan payqa atipay munan ñuqanchista atipaway munanchis imaynata atipawanchis basta qankunaqa chay chhika tiempo kunanqa samana tiempo nispa niwanchis imaraykutaq chay chhikata cultoman hamunkichik kay eventoman hayk'a kutitaq participaspa campamento mundialpi basta nispa supayqa ñuqanchista atipawanchis hinata niwanchis ñuqanchista atipawanchis chayqa imata ruwan wawqi masis chaypi puñun chay supaywan supay ch'awkiyas t'ukuynin niqta y puñusaqtinri imata ruwanchis puñuspaqa ma imatapis ruwanchischu wawqi masis kay hisq'uyninpi nin uj wayna Eutico sutiyuq ventanapi tiyasarqa Pablo unaytapuni parlaqtintaq Euticoqa puñuywan atipachikuspa sinch'ita puñurparirqa chanta chay kinsa kaq pisomanta urmaykamurqa pampaman Wañusqatataq uqharirqanku. Chay waynaqa chinamanta urmarqa, 15 kaq pisomanta. Chaypi payqa wañusqa chuqakurqa. 12 Pablori uraykuspa waynaq patanman k'umuykurqa. Marq'arikuspataq nirqa, ama mancharikuychikchu, payqa kawsakusan nispa. Ujtawan wicharispa Pabloqa t'antata partirpaytawan mikhurqa. Chanta astawan yachachirqa sut'iyanankama, chaymantataq riporqa. Waynatataq kawsasaqta pusarqankupuni, may sunquchasqata qhipakurqanku. Payqa urmaspa wañurqa kanpis, hinapis Pablo uraykurqa, chanta payta uqllaykuspa payqa nirqa, imata nirqa? Paypi kawsay kakusan nispa. Kay palabra, kay Pabloq palabra niqta, kay wayna Eutico wañurqachu kawsarqachu? Payqa kawsarqa chiqapunchari wawqi masis. Kunan ch'isi t'ukurispa ñuqapis imaynatachus parlasanchis, Pedropis carcelpi kasaspa puñusarqa. Ujinataq chay Pedroq musqhuyninpiqa, Pedroqa confiakuspa q'aya wañuytapis suyaspina, pay imaynamanta hina puñuyatinmari, Pedroqa Diospi creerqa. Hinamanta Diosqa salvacionninta quwanqa nispa, Dios ñuqawan kasan. Chay confianzaman hina Diosqa kachamun angelninta. Chanta kaypi kutirisun. 12 12 t'aqaman kutirisun. 7 Chayllaman Señorpaq angelnin rikhurimurqa, chay ukhumantaq k'anchay junt'aykurqa. Angeltataq Pedrota waqtanpi teqespa rikch'arichirqa, nirqataq usqhayta hatariy nispa. Makisninpi watasqa cadenas payllamanta urmakapurqanku. Pedrota llanqhaykuytawan Pedrota sayarichispa chanta chay cadenas urmaqapusqa makisninmanta. Chay cadenas makinpi Pedroq makinpi kasarqa. Kunan qhawarillasuntaq 9 chijllayninta. Pedroqa angelpaq qhipanta carcelmanta lluqsisaspa mana yacharqachu angelpaq ruwasqan musqhuypichus sut'ipichus kasqanta. Imatataq nin kaypi? Imaynata paykuna puñusarqanku? Chay tenis watasqa allinta puñuyatinkumanchu, imaynata puñusarqanku? Paykuqa hina allillamanta tiyayatinku. Chay angelqa ch'umpiykita mat'iyku, kuchantapis hujutaykita mat'iyku nispa nirqa. Chay carcelmanta lluqsinaykichispaq payqa hina ruwarqa, chantapis nirqa mayt'uykuy o mayt'ukuy mantaykipi nispa. Chantapis qhatimuway nispa nirqa. Imata ruwarqa chay angelri? Chiqatapuni Pedroqa 10 chijllanita khuska ñawirisunchis. Tarinkichus sayk'usqachu kasankichis? Sayk'usqasinu kasankichis. Nichu sayk'usqa kasankichis? 10 chijllanita khuska ñawirisun. 1, 2, 15. Ajinamanta pasarqanku ñawpaq t'aqa soldadosta, hinallataq 2 kaq t'aqatapis fierro punkuman chayanankukama. Calleman lluqsiq punkutaq payllamanta kicharikurqa. Lluqsispataq uj calleta risaqtinku angelqa Pedromanta t'aqa kapurqa. Chay Diospaq angelninqa angelninqa Pedrota apaykachaspa kay 10 chijllayninpi imatachus niwanchis, 2 kaq guardiata pasaspa chanta chayasqanku chay fierro punkuman. Wisq'asqa kasarqa chay punkuqa, chiqapunchari? Chay fierro punku. Hinapipis chay punkuqa kicharikusqa imaynamanta kincharikumari chanta ni ima llakiwanpis tukuymaña lluqsin kunan ch'isi ñuqapis ñuqanchis kawsaspa kay evangeliopaq predicaspa kay evangeliota kaypi predicadores discipulosnin paykunapis Esteban niqta hinamanta chayaspa tukuyniqman ñuqanchis qhawakunanchista qankuna chayta qhawariychis predicaspa kay evangeliota chayamun kay qhatiykachaqkuna watiqmanta evangelio predicay munankichis watiqmanta tiyay munankichis mana atikunchu chiqapunchari paykunaqa kay evangeliota predicaspa watiqmanta Dios yanapawanchis hinata Diospaq atiyninta qhaway atinchis hinamanta chayamullarqataq persecución chay rey Herodes hina watiqmanta chay chayamuqtin kawsashallanpunichu evangeliopaq manaña sino kaypi predicashallanpuni kay evangeliota llakiykunas phutikunas chayamun kanpis pero iglesianchis kay wawqimasinchis iglesiawan khuspa mikhuspa Diosqa yanapawasun kunan ch'isi chayta qhaway atinchis chay Pedroqa q'ayapis wañuman hina kasan chanta askha soldados tiyan Pedrota qhawaspa paykunaqa wañunqanku nispa qanpis wañunki nispa qanqa kaymanta ma lluqsiy atinkichu kunan qhawariy kunan ch'isi tutaña kasan q'aya sut'iyata hampunki qanqa nispa chantapis qanqa fracasanki mana allinchu kanki tal vez uyarispa ñuqanchismanta Pedroqa confiarqa Diospi imaynamantataq chay confianza Diospi kicharerqa chay cadenasta makinpi kaqkunata chantaqa iskay kaq guardiapi todo tukuy ima pasarpayan chanta iskay kaq guardiata pasaspa imata kasarqa punku chay fierro punku wisq'asqa kasarqa chaykunasta pasaspa ima kanpis watiqmanta mana saqinkuchu Dios kichanñachu manachu tukuy imataña kichan imataq mana saqinchu kunan tuta Pedroman mana imapis saqinñachu pero supayqa ch'awkiyawanchis ñuqanchista qan hinata kay evangeliopaq kawsaspa ñak'arinki fracasanki nispa Pedrori carcelman yaykun chantapis q'aya suyawanqa chay Pedro ladunpi pitaq kasanri qanqa mana lluqsinkichu qanqa fracasanki nispa chayrayku kunan ch'isi ñawirispa Pedroqa mana wañunchu chantapis chay fierro punku kicharikurqa tukuy imata Dios kichan chay tukuyninpi chunka t'aqapi nin chayrayku hinallamanta kicharikurqa punku chantapis lluqsisqanku hinata pasarpayarqanku chanta chay angelqa t'aqaqurqa paymanta nin 11 ch'illani ñawirisun khuska ñawirisun hinapi tukuychu tarinkichis 11 ch'illaninta hatunmanta ñawirisun hinapi Pedroqa Señorpi confiaspa evangeliopaq kawsaspa ñuqanchis qhawarinchis chakininchista kay 11 khuska ñawirisun 1 2 3 hinapi Pedroqa yuyayninman kutirispa nirqa kunanqa yachani chiqatapuni Señorqa angelninta kachamuwasqanta Herodes judíos saqra imasta ruwanankupaq nispa chantapis chay reyespaq makisninmanta willawan tukuy chay llaqtakuna judiosta suyana kashan Wañuchimunarqa chay wawataqa carcelman yaykorqa chay pusqas kasarqa. Israel llaqtakuna imata suyasankuri? Wañuchinankuta. Pero kay 11 chillarinta ñawirispa hinapi Pedroqa yuyayninman kutirispa nerqa kunanqa yachani chiqatapuni Señorqa angelesninta kachamuwasqanta. Herodespaj makinmanta qhichunawanpaj judiospaj saqra imasta Herodespaj makinmanta kacharichiwan nispa. Chayta reparakuspa Marcos nisqa Juanpaj mamanta Mariapaj wasiman rirqa. Pedropis hinata pasarpayarqa kay evangeliowan tiyaspa predicaspa chayaq persecución paykunaman llakiykunas phutiykunas enemigos sayariq. Kayta qhawarispa paypis t'ukurirqa. Imata t'ukurirqa? Hinata tiyan tukuy imana llakiykunas chamun hinata ruwasaq nispa. T'ukurinchu manachu chaypi wawqi masis? T'ukurinki. Chay llakiykunas chamun kanpis? Chanta yanapanqa Padre nispa chay fe niqta. Kay 11 t'aqapi nin ñuqa librakuni Herodespaj makinmanta nispa. Chay rey Herodesqa kallpayuq kaspa hinan chantapis payqa wañunan karqa. Chaypi payqa libran Herodesmanta chay frutas vendekuqkunata. Chantapis tukuy llaqtakuna chay judíos llaqtakuna suyasarqanku. Tukuy llaqtakuna judiosmanta paykunaqa wañuchiyatinku Pedrota. Mana sayk'uranchu tiyan. Payqa kay evangeliota predican, payqa confían Señorpi. Pedrori wañunan tiyan. Hinamanta achka judíos hinata nisanku. Imata parlasankuri? Pedro contranpi parlasanku. Qankunapis kay evangeliopaj kawsakuspa iglesiawan khuska kaspa enemigo parlanchu manachu? Parlan kikillantataq qankunapaj rimarin. Chayrayku achka enemigo ruwakunchis. Allin kaspa hinan kunan ch'isi ñawirispa qankuna ñuqayku ñuqanchis evangeliopaj kawsaspa Señorpi confiaspa librawan Herodespaj makinmanta. Tukuy ima llaqtakuna judioskuna suyasarqanku chayta ima. Chaypi Pedrota saqerpayaspa Pedroqa watiqmanta sayarichikun. Wawqi masis ñuqanchispis kikillantataq salvación hap'isqanchismantapacha munanchis iglesiawan kawsananchista kay iglesiawan. Chantatari predica Señor nampi confiaspa kunanchis hina chanta judiospis paykunaqa fracasaq hina kanku. Tukuy punkus wisq'akuspa hinan. Amén, wawqi masis. Tukuy ima tukuy punkus Dios kicharinqa. Kunan wakichisayku encuentro mundial intercultural Boliviamanta. Qallarinipi t'ukuq kani tiyan ay Sucrepi tiyan iglesia y chay comparaspa mana achka wawqi masis kanchu. Chaypi imaynamanta wakichinkisiri chayta tinkunankupaq? Chay voluntarios wawqi masis hermanos Sucreman chayaspa maypi puñunqankuri pitaq mikhunata paykunaman qunqa? Manchayta paykunaqa puriykachasanku transportes tiyan tukuy necesidades gastokunata pitaq imaynata chayta cobrasaq wawqi masis? Qhawakunchu manachu kay situación wawqi masis? Qhawakun. Hinapis t'ukurisuman astawan allinta Santa Cruz llaqtapi ruwanakaman chantapis manchay hatun. Señorpi confiakuspa chanta wakichispa 30 phani septiembre killapi lanzamientota ruwasaqku mana yachanichu qankuna qhawasqaykichis manachu chayta chaypi kasarqa kaypi gobernadorpaq palabranta uyarispa rector universidadmantapis palabran kallarqata San Francisco Javier de Chuquisacapi chantapis director IYF Andrés Lim Andrés Limqa imatachus parlanqa nispa ñuqa suyawaq kayta kayta haqayta parlasaq nispa nerqa qankuna qhawankichis ña sinuy qankuna entiendenki sinu qunqani ñuqa t'ukurirqani hinata hinata parlasaq nispa chanta qunqapuni chay killamanta lluqsispa ñuqaqa recién parlarqani qallaririnpi q'ala qunqarqani chay último kaqtapis mana allintachu pasarpachini askha condenación chayamuq qanqa uj inútil kanki nispa imaynatataq parlay atinkiman hinata tukuypa ñawpaqinpi nispa pero qankuna qhawanki chayqa chaypi autoridadespis uyarirqanku manchaytapuni chanta qankuna yuyakunkichikchu Andimanta mana ñuqa allin parlanichu kanpis qallariyninpi khuskanpi chaypi tukuymanta tukuchani usqhayta ñuqa t'ukurkani mana entiendey atinaykichista imaynatataq chay autoridades cambianku chay drogadicto imaynatataq cambiarin nispa allinta entiendespinanku mana ñuqa allintachu parlani kanpis sumaqta entiendenkichis chayrayku waqi masis tukuy paykuna cambianqanku paykuna cambianqanku hina parlasanku chanta rector waq suyusmanta waq universidadmanta kasarqanku chaypi directores colegiomanta paykuna chayamunku promocionmanta waq colegiosmanta kunan kutiqa iskay misioneraslla chayamunku chayrayku manchay kusisqa kasarqani paykunaqa K-popmanta sino fanáticos kaspa hinanku tukuy ñuqayku coreanos kayku manchayta gustallichikurqanku chay sede yachay munan tukuy paykuna imaynata kayta munanku voluntarios kayta munanku askha voluntarios chayamunqa chay sede Sucreman chayanqanku chayrayku mas qankuna mana inscribikunkichis usqhayta chayqa pierdenkichis voluntariosmanta junt'a kanqa 15 12 watayuq 40 watayuq voluntariosmanta kanqaku 70 voluntarios kama ashkha chayamunku imaraykutaq kayta parlasani wawqi masis kunan kay culto tukukuqtin inscribikuychis chay hawapi kasan mesa de inscripción qankuna mana inscribunki chayqa chinkachinkichis tukuy inscribikuychis voluntario kay amén wawqi masis imaynatapis lavas platos platos mayllanan tiyan tukuy imata chay eventosman rispa kunan ch'isimanta chaysanku Pedro carcelpi kaspa iglesiakunaqa ujlla ruwakurqanku khuska Diosman oraspa Dios qhawachirqa uyarerqa sutitapuni kawsayniypi ñuqapis wawqi masis askha kutita mana atikunchu ma economía kanchu ma atikunchu kay k'amalla kawsayniyqa astawanpis chinkarisaq nispa pero Diosman gracias qonchis iglesia niqta siervo niqta Diospa siervo niqta watiqmanta uj watiqmanta iglesiaman kutirimuspa chay Eutico hina maynaqpi pay urmarqa maypitaq pay urmarqa ñawpaqmanchu qhipamanchu qhipaman nin askha wawqi masis kikillantataq tiyan situacionesnin pero hinapis Astawan tataman k'asqasqa kanku. Pero wakin wawqi masi ima llakikunapis chamun paykuna karunchakunku iglesiamanta, astawan karunchakunku. Iglesiamanta t'aqakuspa, karunchakuspa reunionesmanta, chay ujina kasan wawqi masis. Imaynatachus parlanchis Davidpis llakikusqa manchayta nin, pero astawanpis kallpachakusqa, maypi pay kallpachakurqa Tata Diospi nin. Payqa Tata Diosman qallaykurqa astawan. Saultajri kikillantataq paypis llakikurqa, pero Saulqa mask'arqa, pita mask'arqa? Uj warmita. Uj warmita payqa mask'arqa, kikillantataq wawqi masikuna ch'isipis kay salvación hap'iytawan, iglesia niqta, kay evangelio niqta, hinata kawsaspa llakiykunas chayamunqa. Chay chaymanta chayamuspa piwan tantaykukusun, piwan khuska kasun? Iglesiawan, astawan hamunaykichis tiyan wawqi masis. Ima llakiynipis tiyan pastor nispa chimpamuychis chayamuspa iglesiawan. Chayrayku Diosqa tukuy imata kicharinqa kaypi hina. Chay soldadosqa Pedroq makinta hap'ispa, pero hinapis kacharichirqa cadenas p'akirakaporqanku. Ñawpaq kaq guardia, iskay kaq guardia, tukuy imapis allin kasarqa, hinallamanta wisq'a punku wisq'asqa kasarqa chaytapis kicharqanku. Qorqayku libertadta tukuy ima allinpi kananpaq. Chayrayku wawqi masis khuska Dioswan khuska. Chayrayku kikillantaq Pedro hina qhaway atinchis chay encuentro mundialta. Chayta qhawarispa askha necesidades tiyan, voluntarios, runas, materiales ima. Chanta wakichinapaq imata necesitanchis? Qullqita. Chayta qhawaspa ama ayqiychischu. Chiqatapuni chay ukhuman khuru ukhuman payqa chay qhipaman chuqaykusqa. Astawan kama ñawpaqpi. Qullqin kaqtin ima ñaqa uj chillayta ñawirispa tukuchasun. 23 chillayninta qhawarisun. Tarinkichischu? Tarinkichischu? 1, 2, 3. Chay kikinpitaq Señorpaq angelninqa Herodesta unquykuchirqa Tata Diosmanta. Hatunchasqamanta chanta khuruq tukusqan wañurqa. Chay Herodesqa hatun atiyniyuq kaspa hinarqa, kawsayninpis kikillantaq atiyniyuq hina kaspa amenazan. Imaynata amenazan? Qan iglesiawan kanki chayqa, evangeliowan kanki chayqa, makiyki ch'unqakunqanki, pierdenki tukuy imata, mana ganay atinkichu nispa niwarqa. Chantapis qampaq tiyay karunchakuy Diosmanta nispa, evangeliomantapis karunchakuy nispa. Hinata amenazarqa, kawsayniypipis kikillantataq kunan ch'isi, Tata Dios qhawachiwan, wañurqari. Tiyan enemigos wawqi masi, mana saqinchu paykuna. Pitaq wañunqa? Chay enemigo wañunqa. Imaynata wañurqa? Khuru wañupurqanku. Khurus paytaqa mikhuykunqanku. Hermanos, k'acha qhawakuspa hinankichis kunanqa. Pay chay wañusqa piqpaq mikhuyntaq khuruspata mikhuynin karqa. Khurus mana askha mikhuntaqchu. Astawan qallaykamuychis iglesiaman, astawan hamuychis Tata Dios Jehovawan. Kuna ch'isi kaykama ñawirisun. Ñuqa ñawpaqta orasaq, tukuspataq Kinsamanta kinsa oraychis. Oraspa tukuchasun. Ñawpaqta orasaj, Tata Dios, kunan ch'isi ñuqayku uyariyku. Ñawpaqta Esteban wañurqa chay qhatiykachisqankurayku predicaspa kay evangeliota puriykachaspa Señorwan khuska Señor huchasninchiknejta wañun chaypi chayta qhawaspa paykunaqa ayqirqanku t'aqakurqanku chantapis paykunaqa t'ukurirqanku imaraykutaq Señor wañun nispa. Señor imarayku wañurqari kay huchasapa runa hina mana yacharichu maymanchus watiqmanta hinapis watiqmanta supayqa llank'an. Rey Herodes hatun atiyniyuq amenazan payqa Jacobota wanchirqa, payqa ch'inmanta kanan karqa, watiqmanta ayqanan karqa, hinapis kawsanan karqa payllapaq. Señorta chuqaspa nigrallawanqapischu. Mana saqayatirqachu kay evangeliota, payqa watiqmanta paykunaqa kay evangeliota apaspa predicaspa kay evangeliota qhawarqanku Diospaq atiyninta. Chantapis supayqa watiqmanta carcelman hich'aykurqa Pedrota q'ay wañunqa nispa. Chaypitaq Pedroqa Dios ñuqawan kashan nispa kallpachakurqa. Dios apamuwan. Junt'anakama Jesucristo Diospi confiaspa Diosqa uyarinqa oracionesta iglesiamanta wawqimasmanta. Angelninta kachaspa chanta orqhamurqa. Iskay kaqpi tukuy imapis allin kasan cadenaspis ima allin kasan p'itikusqa kanpis tukuy ima kicharikun mana pipis impediyatinchu. Pedro ñawpaqinpi kunan ch'isi Tata Dios hinata parlasawanchis ñuqanchisman. Qankunapis kikillantataq kawsaychis Señorpaq kay evangeliowan. Evangeliopaq tiyaspa qhawankichis qhatiykachasqa kasqankuta. Rey Herodes wañunqa khurpaq mikhunan hina tukunqa. Evento hatun kanqa Sucre llaqtapi achka necesidades tiyan chantapis voluntarios chamuqanku achka necesidades tiyan tukuy chayta Dios junt'anqa Dios ruwanqa ñuqanchispaq. Kay La Paz llaqtapipis rantisayku hatun hallp'ata kay iglesiapaq chantapis qhawakun tukuy imaymana situaciones kaypis kunan ch'isi ñuqayku iglesiawan khuska wawqimasiswan orasaqku mañasaqku Tata Diosmanta Dios uyariwasunchis chanta kachamunqa angelninta tukuy necesidadesta junt'anqa Tata Dios manchay graciasta qoyku kunan ch'isi orayku Señor Jesucristo sutinpi amén.